Bwsaini sradhoni salo hor nangwi thwikha bihik. Patimung cha salo Rajakhor Agulini Sadhutila rail bridge tolao. Thwi thangnai bwrwini mung wngkha Gita Sutradhar, umor 27. Patimungo sawi mankha, thwi thangnaini bwsai Prosenjit Sutradhar ONGC o labour ni samung khwlaibo. O talni 9 August tei ONGC ni kaisa drilling site o samung khwlai thani o bokhorok sakao pipe kwlaiwi thwi thangkha bwsai. Cha salo bwsaini sradho tongmani, sradhoni bagwi joto samungno ready wngjak. Prosenjit Sutradhar atomsa khe thwimani sawi manwi ONGC ni bwkhaktwi bihikni yago 50,000 rang yapharwi kwlangkha. A rang bai khwlaiwino sradhoni samung songsai rwmani. Phiyaba cha salni phungo Sadhutila rail bridge bai khopjak bridge tolao Gita Sutradharni hor nangjak mang kwthwi nugwi mankha amchaini lukurok. Koktwma manwi patimung thaio phaiwi sokphaikha Salka thanani police. Patimungno yago twiwi cherwi naiwi tongkha tabuk police rok. Thwi thangnai Gita Sutradharni bwkra bwkrajwk tei buwaino swngmung khlainani bagwi thanao tubui phaikha. দেখুন, আমরা খবর পেয়েছি এলাকাবাসী থেকে যে সাধুটিলা রেল ব্রিজের নিচে একটা female dead body পাওয়া গেছে। তো অ্যাকর্ডিংলি, হ্যাঁ, আমি ওসি গোলবাজার আউটপোস্ট এবং উইমেন থানার, হ্যাঁ, অফিসার ইনচার্জ কন্ট্রোলে এসেছি। পাশাপাশি সাথে সাথে আমাদের যে senior officer SDPO sir, additional SP urban sir, SP স্যারও সাথে সাথে ঘটনাস্থলে এসেছে। তো আমরা এসে দেখেছি বডিটা অলমোস্ট মানে বার্ন ছিল। আর তো এখন বার্ন ছিল দেখে আমরা ইয়ে করতে পারিনি, তবে এটা হোমিসাইডাল না অ্যাক্সিডেন্টাল নেচার, হ্যাঁ, তো এই ব্যাপারটা পোস্টমর্টমের পরে ক্লিয়ার হবে। তো হাওয়েভার আমরা ডাউটফুলি আমরা বাড়ির তিনজনকে আমরা জিজ্ঞাসাবাদের জন্য, হ্যাঁ, থানাতে নিয়ে গেছি, ইন্টারোগেশন করা হবে। তো তারপরে, হ্যাঁ, ক্লিয়ার হবে। অ্যাকচুয়ালি ওনার যে মারা গেছে মহিলা, মহিলার নাম হলো শিখা সূত্রধর। তো ওনার হাজব্যান্ড আজকে থেকে 4 দিন আগে, ওনার হাজব্যান্ড ছিল ওএনজিসির লেবার। তো এটা একটা দুঃখজনক ঘটনা। ওইখানে ওএনজিসির ড্রিলিংয়ের কাজে উনি লেবার ছিল, ওইখানে ওনার একটা অ্যাক্সিডেন্টাল ডেথ হয়েছে কাজ করতে গিয়ে, যেটা খবর পেলাম ওই শ্রীনগর ওসি থেকে। হ্যাঁ, যেটা ওরা ইডি কেস নিয়েছে, ওটা পোস্টমর্টম হয়েছিল। মাথার মধ্যে কাজ করার সময় একটা পাইপ পড়েছে, পাইপ পড়ে মারা গেছে। তো এই বিষয়টা আজকে শ্রাদ্ধ হওয়ার কথা ছিল, তো এই কালকে, হ্যাঁ, কী ঘটনা হয়েছে এটা আমরা অ্যাকচুয়ালি ইনভেস্টিগেশন দেখছি। এই মুহূর্তে আপনার ইনভেস্টিগেশনের স্বার্থে আমরা বেশি কিছু বলছি না। তো আজকে, হ্যাঁ, সকালবেলা ডেড বডিটা হয়েছে, dead body postmortem হলে আমরা বাকিটা ক্লিয়ার হয়ে যাবে। বয়স কত হবে ওনার? মহিলার বয়স 25। Tei khaksa phaisingo khe bwsajwk thwimani patimungno twiwi khuk khengkha bupha. Bo sakha, sradhoni samungno twiwi miya horni 11ta o bwsajwk bai kok sakha phone bai khwlaiwi. Aboni ulo tamo wngkha bobo sai manliya. A salo police mangkwthwino cherwi nainani bagwi GB sakhamnogo twlangwi thangkha. Bureau Report, Kok Khorang.